Salut mes amis. Aujourd'hui, nous allons parler du ronflement, bronchopathie, qui désigne le bruit respiratoire que produit un dormeur. Remède homéopathique pour stopper le ronflement. Le ronflement est souvent associé à des maladies comme l'apnée du sommeil. L'apnée du sommeil se caractérise par des ronflements sonores et une respiration laborieuse. Toutefois, l'apnée du sommeil n'est pas la seule cause du ronflement. Le ronflement est causé par une obstruction de l'écoulement de l'air pendant le sommeil, et qui peut être attribué à plusieurs facteurs. Vous serez heureux de savoir qu'il existe des solutions homéopathiques simples qui peuvent mettre fin au ronflement ennuyeux et jouir d'un sommeil calme et d'une bonne nuit. Les positions du sommeil. Vous dormez dans quelle position? Si vous dormez sur le côté au lieu de dormir sur le dos, vous allez arrêter le ronflement. Comment ça? Lorsque vous vous allongez sur le dos, la gravité tire la langue en arrière. Pour éviter cela, dormez sur le côté ou sur le ventre. Pour rester sur le côté, mettez un truc dur dans un sac de plastique refermable, comme une balle de tennis, et utilisez une épingle de sûreté pour le fixer à votre chemise. Ainsi vous ne serez plus capable de dormir sur votre dos ou sur votre estomac. Bien choisir son matelas. Choisissez un matelas ferme. Les matelas fermes donnent un meilleur soutien à votre cou. Ainsi vous empêchez les voies respiratoires d'être obstruées. Sur un matelas ferme, votre tête est mieux alignée, pas comme dans un matelas souple. Perdre du poids. Perdre du poids est un excellent moyen pour aider à stopper de ronfler. Avec moins de gras autour des voies respiratoires, la respiration sera plus facile lorsque vous dormez. Le ronflement peut être évité. Plus ouvertes sont les voies respiratoires, plus le ronflement est évité. L'huile de menthe poivrée. Frottez doucement l'huile de menthe poivrée dans la partie inférieure de chaque côté de votre nez. La menthe poivrée a un effet anti-inflammatoire. La menthe poivrée permettra d'améliorer votre respiration en réduisant l'enflure dans les membranes de la muqueuse des narines. D'autres solutions pour arrêter de ronfler. Parmi les autres remèdes homéopathiques qui aident à stopper le ronflement, il y a: éviter de boire de l'alcool ou du café avant de se coucher. Éviter les exercices. Cesser de fumer et de manger du yogourt tous les jours. Voilà, c'est la fin de cette vidéo. Si vous l'avez aimée, pourquoi pas la partager en Facebook avec vos amis. Au revoir.